Piramidal funesta de la tierra nacida sombra, al cielo encaminaba de vanos obeliscos punta altiva, escalar pretendiendo a las estrellas. Si bien sus luces bellas, exentas siempre, siempre rutilantes, la tenebrosa guerra que con negros vapores la intimaba, la vaporosa sombra fugitiva, burlaban tan distantes, que su atezado ceño al superior convexo aún no llegaba del orbe de la diosa, que 3 veces hermosa, con 3 hermosos rostros ser ostenta, quedando solo o dueño del aire que empañaba, con el aliento denso que exhalaba. Y en la quietud contenta del imperio silencioso, sumisas solo voces consentía de las nocturnas aves, tan oscuras, tan graves, que aún el silencio no se interrumpía. Con tardo vuelo y canto, del oído mal y aún peor del ánimo admitido, la avergonzada nictímene acecha de las sagradas puertas los resquicios, o de las claraboyas eminentes los huecos más propicios, que capaz a su intento le abren brecha, y sacrílega llega a los lucientes faroles sacros de perenne llama, que extingue, si no infama, en licor claro la materia crasa, consumiendo, que el árbol de Minerva, de su fruto, de prensas agravado, con gojoso sudó y rindió forzado. Y aquellas que su casa campo vieron volver, sus telas hierba, a la deidad de Baco inobedientes, ya no historias contando diferentes, en forma así afrentosa transformadas, segunda forman niebla, ser vistas aún temiendo en la tiniebla, aves sin pluma aladas. Aquellas 3 oficiosas, digo, atrevidas hermanas, que el tremendo castigo de desnudas les dio pardas membranas, alas tan mal dispuestas, que escarnios son aún de las más funestas, estas, con el parlero ministro de Plutón un tiempo, ahora supersticioso indicio al agorero, solos la no canora componían capilla pavorosa, máximas negras, longas entonando, y pausas más que voces esperando a la torpe mensura perezosa, de mayor proporción tal vez, que el viento con flemático echaba movimiento, de tan tardo compás tan detenido, que en medio se quedó tal vez dormido. Este pues triste son intercadente, de la asombrada turba temerosa, menos a la atención solicitaba que al sueño persuadía, antes sí, lentamente, su obtusa consonancia espaciosa al sosiego inducía, y al reposo los miembros convidaba, el silencio intimando a los vivientes, uno y otro sellando labio oscuro con indicante dedo, Harpócrates la noche silencioso, a cuyo aunque no duro, si bien imperioso precepto, todos fueron obedientes. El viento sosegado, el can dormido, este yace, aquel quedo, los átomos no mueve, con el susurro hacer temiendo leve, aunque poco sacrílego ruido, violador del silencio sosegado. El mar, no ya alterado, ni aún la instable mesía, cerúlea cuna donde el sol dormía, y los dormidos siempre mudos peces en los lechos lamosos de sus obscuros senos cavernosos, mudos eran 2 veces. Y entre ellos la engañosa encantadora Alcione a los que antes en peces transformó, simples amantes, transformada también, vengaba ahora. En los del monte senos escondidos, cóncavos de peñascos mal formados, de su aspereza menos defendidos que de su obscuridad asegurados, cuya mansión sombría ser puede noche en la mitad del día, incógnita aún al cierto montarás pie del cazador experto, depuesta la fiereza de unos y de otros el temor depuesto, yacía el vulgo bruto, a la naturaleza el de su potestad pagando impuesto universal tributo, y el rey
que vigilancias afectaba, aún con abiertos ojos no velaba. El de sus mismos perros acosado, monarca en otro tiempo esclarecido, tímido ya venado con vigilante oído, del sosegado ambiente al menor perceptible movimiento que los átomos muda, la oreja alterna aguda y el leve rumor siente, que aún le altera dormido, y en la quietud del nido, que de brozas y lodo, instable hamaca, formó en la más opaca parte del árbol, duerme recogida la leve turba, descansando el viento del que le corta alado movimiento. De Júpiter el ave generosa, como al fin reina, por no darse entera al descanso que vicio considera, si de preciso pasa cuidadosa, de no incurrir de omisa en el exceso, a un solo pie librada fía el peso y en otro guarda el cálculo pequeño, despertador reloj del leve sueño, porque si necesario fue admitido, no pueda dilatarse continuado, antes interrumpido del regio sea pastoral cuidado. Oh, de la majestad pensión gravosa, que aún el menor descuido no perdona, causa quizá que ha hecho misteriosa circular denotando la corona en círculo dorado, que el afán es no menos continuado. El sueño todo en fin lo poseía, todo en fin el silencio lo ocupaba, aún el ladrón dormía, aún el amante no se desvelaba. Y del modo que en tersa superficie que de faro, cristalino portento, así lo raro, fue en distancia longísima se vían, sin que ésta le estorbase, del reino casi de Neptuno todo, las que distantes le surcaban naves, viéndose claramente en su azogada luna, el número, el tamaño y la fortuna, que en la instable campaña transparente arriesgadas tenían, mientras aguas y vientos dividían sus velas leves y sus quillas graves. Así ella sosegada iba copiando las imágenes todas de las cosas, y el pincel invisible iba formando de mentales, sin luz siempre vistosas, colores las figuras, no solo ya de todas las criaturas, sublunares, mas aún también de aquellas que intelectuales claras son estrellas, y en el modo posible que concebirse puede lo invisible, en sí mañosa las representaba, y al alma las mostraba, la cual en tanto toda convertida a su inmaterial ser y esencia bella, aquella contemplaba, participada de alto ser, centella, que con similitud en sí gozaba, y juzgándose casi dividida de aquella que impedida siempre la tiene corporal cadena, que grosera embaraza y torpe impide el vuelo intelectual con que ya mide la cuantidad inmensa de la esfera, ya el curso considera regular con que giran desiguales los cuerpos celestiales, culpas y grave merecida pena, torcedor del sosiego riguroso de estudio vanamente judicioso, puesta a su parecer en la eminente cumbre de un monte a quien el mismo Atlante que preside gigante a los demás enano obedecía, y Olimpo, cuya sosegada frente nunca de aura agitada consintió ser violada, aún falda suya ser no merecía, pues las nubes, que opacas son corona de la más elevada corpulencia, del volcán más soberbio que en la tierra gigante erguido intima el cielo guerra, apenas densa zona de su altiva eminencia, o a su vasta cintura, cíngulo tosco son que mal ceñido, o el viento lo desata sacudido, o vecino el calor del sol lo apura, a la región primera de su altura, íntima parte, digo, dividiendo entre su continuado cuerpo horrendo, el rápido no pudo, el veloz vuelo del águila que puntas hace al cielo, y al sol bebe los rayos pretendiendo entre sus luces colocar su nido,
llegar, bien que esforzando más que nunca el impulso, ya batiendo las dos plumadas velas, ya peinando con las garras el aire ha pretendido, tejiendo de los átomos escalas que su inmunidad rompan sus dos alas. Las pirámides. Dos ostentaciones de Memphis vano y de la arquitectura último esmero, sillano pendones, fijos, no remolantes, cuya altura coronada de bárbaros trofeos, tumba y bandera, fue a los Ptolomeos, que al viento, que a las nubes publicaba, si ya también al cielo no decía, de su grande, su siempre vencedora ciudad, ya Cairo ahora. Las que, porque a su copia enmudía, la fama no cantaba, gitanas glorias, ménficas proezas, aún en el viento, aún en el cielo impresas. Estas, que en nivelada simetría su estatura crecía, con tal disminución, con arte tanto, que cuanto más al cielo caminaba a la vista, que el lince la miraba, entre los vientos se desparecía, sin permitir mirar la sutil punta que al primer orbe finge que se junta, hasta que fatigada del espanto, no descendida, sino despeñada, se hallaba al pie de la especiosa basa, tarde o mal recobrada del desvanecimiento que pena fue no escasa, del visual alado atrevimiento, cuyos cuerpos opacos, no al sol opuestos, antes avenidos con sus luces, sino confederados con él, como en efecto confinantes, tan del todo bañados de su resplandor eran que, lucidos, nunca de calorosos caminantes, al fatigado aliento, a los pies flacos, ofrecieron alfombra, aún de pequeña, aún de señal de sombra. Estas, que glorias ya sean gitanas o elaciones profanas, bárbaros jeroglíficos de ciego, error según el griego, ciego también, dulcísimo poeta, si ya por las que escribe Aquileyas proezas o marciales de Ulises sutilezas, la unión no le recibe de los historiadores o le acepta cuando entre su catálogo le cuente, que gloria más que número le aumente, de cuya dulce serie numerosa fuera más fácil cosa al tenido tonante el rayo fulminante quitar, o la pesada a Alcides clava errada, que un hemistiquio solo de los que le dictó propicio Apolo. Según de Homero, digo, la sentencia, las pirámides fueron materiales, tipos solos, señales exteriores, de las que dimensiones interiores, especies son del alma intencionales, que como sube en piramidal punta, al cielo la ambiciosa llama ardiente, así la humana mente, su figura trasunta, y a la casa primera siempre aspira, céntrico punto donde recta tira la línea, si ya no circunferencia, que contiene infinita toda esencia. Estos, pues, montes dos artificiales. Bien maravillas, bien, milagros sean. Y aún aquella blasfema altiva torre, de quien hoy dolorosas son señales, no en piedras, sino en lenguas desiguales,
porque voraz el tiempo no las borre. Los idiomas diversos que escasean, el sociable trato de las gentes, haciendo que parezcan diferentes, los que unos hizo la naturaleza, de la lengua por solo la extrañeza. Si fueran comparados a la mental pirámide elevada, donde sin saber cómo, colocada el alma se miró, tan atrasados se hallaran, que cualquiera gradiara su cima por esfera, pues su ambicioso anhelo, haciendo cumbre de su propio vuelo, en la más eminente la encumbró parte de su propia mente, de sí tan remontada que creía que a otra nueva región de sí salía. No de otra suerte el alma que asombrada de la vista quedó de objeto tanto, la atención recogió que derramada en diversidad tanta, aún no sabía recobrarse a sí misma del espanto que portentoso había su discurso calmado, permitiéndole apenas de un concepto confuso el informe embrión que mal formado, inordinado caos retrataba, de confusas especies que abrazaba, sin orden avenidas, sin orden separadas, que cuanto más se implican combinadas, tanto más se disuelven desunidas, de diversidad llenas, ciñendo con violencia lo difuso, de objeto tanto a tan pequeño vaso, aun al más bajo, aun al menor, escaso. Las velas en efecto recogidas, que fió inadvertidas, traidor al mar, al viento ventilante, buscando desatento, al mar fidelidad, constancia al viento. Mal le hizo de su grado en la mental orilla dar fondo destrozado al timón roto, a la quebrada entena, besando arena a arena, de la playa al bajel, astilla a astilla, donde, ya recobrado, el lugar usurpó de la carena, cuerda refleja, reportado aviso, de dictamen remiso, que en su operación misma reportado, más juzgó conveniente a singular asunto reducirse, o separadamente, una por una discurrir las cosas, que vienen a ceñirse en las que artificiosas 2 veces 5 son categorías. Reducción metafísica que enseña los entes concibiendo generales en solo unas mentales fantasías, donde de la materia se desdeña el discurso abstraído. Ciencia a formar de los universales, reparando advertido con el arte el defecto de no poder con un intuitivo conocer acto todo lo criado, sino que haciendo escala de un concepto en otro va ascendiendo grado a grado, y el de comprender orden relativo sigue necesitado del entendimiento, limitado vigor, que sucesivo discurso fíe su aprovechamiento, cuyas débiles fuerzas la doctrina con doctos alimentos va esforzando, y el prolijo siblando continuo curso de la disciplina, robustos le va alientos infundiendo, con que más animoso al palio glorioso del empeño más arduo altivo aspira, los altos escalones ascendiendo, en una yaya, en otra cultivado, facultad, hasta que insensiblemente la honrosa cumbre mira, término dulce de su afán pesado, y amarga siembra, fruto al gusto grato, que a una largas fatigas fue barato, y con planta valiente, la cima huella de su altiva frente. De esta serie seguir mi entendimiento, el método quería, o del ínfimo grado, del ser inanimado, menos favorecido, sino más desvalido, de la segunda causa productiva. Pasar a la más noble jerarquía, que en vegetable aliento primogénito es, aunque grosero, de Tetis, el primero que a sus fértiles pechos maternales, con virtud atractiva, los dulces apoyó manantiales de humor terrestre, que a su nutrimento natural es dulcísimo alimento.
y de 4 adornada operaciones de contrarias acciones, ya atrae, ya segrega diligente, lo que no serle juzga conveniente, ya lo superfluo expele y de la copia la sustancia más útil hace propia, y esta ya investigada forma inculcar más bella, de sentido adornada, aunque más que de sentido, de aprensiva fuerza imaginativa, que justa puede ocasionar querella cuando afrenta no sea, de la que más lúcida centellea, inanimada estrella, bien que soberbios brilla resplandores, que hasta a los astros puede superiores, aún la menor criatura, aún la más baja, ocasionar envidia, hacer ventaja. Y de este corporal conocimiento, haciendo bien que escaso fundamento, al supremo pasar maravilloso, compuesto triplicado, de 3 acordes, líneas ordenado, y de las formas todas inferiores, compendio misterioso, bisagra engasadora, de la que más se eleva entronizada, naturaleza pura, y de la que, criatura, menos noble, se ve más abatida. No de las 5 solas adornadas, sensibles facultades, mas de las interiores, que 3 rectrices son, ennoblecidas, que para ser señora de las demás, no en vano la adornó sabia poderosa mano, fin de sus obras, círculo que cierra, la esfera con la tierra, última perfección de lo criado, y último de su eterno autor agrado, en quien con satisfecha complacencia su inmensa descansó magnificencia. Estos pues grados discurrir quería unas veces, pero otras disentía, excesivo juzgando atrevimiento el discurrirlo todo. Quien aún la más pequeña, aún la más fácil parte no entendía de los más manuales efectos naturales. Quien de la fuente no alcanzó risueña el ignorado modo con que el curso dirige cristalino, deteniendo en ambajes su camino, los horrorosos senos de Plutón, las cavernas pavorosas del abismo tremendo, las campañas hermosas, los elíseos amenos, tálamo ya de su triforme esposa, clara pesquisidora registrando, útil curiosidad aunque prolija, que de su no cobrada bella hija, noticia cierta dio a la rubia diosa, cuando montes y selvas trastornando, cuando prados y bosques inquiriendo, su vida iba buscando, y del dolor su vida iba perdiendo. Quien de la breve flor aún no sabía por qué búrnea figura circunscribe su frágil hermosura, mixtos por qué colores, confundiendo la grana en los albores, fragante le son gala, ambares por qué exhala, y el leve, si más bello, ropaje al viento explica, que en una y otra fresca multiplica, hija, formando pompa escarolada, de dorados perfiles cairelada, que, roto del cepillo el blanco sello, de dulce herida de la cipria diosa, los despojos ostenta jactanciosa, sillal que la colora, cuando al alba púrpura la aurora no le usurpó y, mezclado, purpúreo esampo, rosicler nevado, tornasol que concita los que del prado aplausos solicitan, preceptor quizá vano, sino ejemplo profano, de industria femenil que el más activo veneno hace 2 veces ser nocivo en el velo aparente de la que finge tez resplandeciente. Pues si a un objeto solo repetía tímido el pensamiento, huye el conocimiento y cobarde el discurso se desvía, si especie segregada como de las demás independiente, como sin relación considerada, da las espaldas el entendimiento,
y asombrado el discurso se espeluza del difícil certamen que rehúsa acometer valiente, porque teme cobarde comprenderlo o mal, o nunca, o tarde. Como en tan espantosa máquina inmensa discurrir pudiera, cuyo terrible incomportable peso, si ya en su centro mismo no estribara, de Atlante a las espaldas agobiara, de Alcides a las fuerzas excediera, y el que fue de la esfera bastante contrapeso, pesada menos ponderosa, su máquina juzgara que la empresa de investigar a la naturaleza. Y del cerebro ya desocupado las fantasmas huyeron, y como de vapor leve formadas, en fácil humo, en viento convertidas su forma resolvieron. Así, linterna mágica, pintadas representa, fingidas en la blanca pared varias figuras de la sombra no menos ayudadas que de la luz, que en trémulos reflejos los competentes lejos, guardando la docta perspectiva en sus ciertas mensuras de varias experiencias aprobadas, la sombra fugitiva que en el mismo esplendor se desvanece, cuerpo finge formado, de todas dimensiones adornado, cuando aún ser superficie no merece. En tanto, el Padre de la luz ardiente, al acercarse al oriente, ya el término prefijo conocía, y al antípoda opuesto despedía con trasmontantes rayos, que de su luz, en trémulos desmayos, en el punto hace mismo su occidente, que nuestro oriente ilustra luminoso, pero de Venus antes, el hermoso apacible lucero rompió el albor primero, y del viejo Titón, la bella esposa amazona, de luces mil vestida, contra la noche armada, hermosa si atrevida, valiente aunque llorosa, su frente mostró hermosa, de matutinas luces coronada. Aunque tierno preludio, ya animoso del planeta fogoso, que venía las tropas reclutando de bisoñas vislumbres, las más robustas veteranas lumbres para la retaguardia reservando, contra la que tirana, usurpadora del imperio del día, negro laurel de sombras mil ceñía, y con nocturno cetro pavoroso la sombra gobernaba, de quien aún ella misma se espantaba. Pero apenas la bella precursora signífera del sol, el luminoso en el oriente, tremoló estandarte, tocando alarma todos los suaves, sibélicos clarines de las aves, diestros, aunque sin arte, trompetas sonorosos, cuando, como tirana al fin, cobarde, de recelos medrosos embarazada, bien que hacer alarde intentó de sus fuerzas, oponiendo en su funesta capa los reparos, breves en ella, de los tajos claros heridas recibiendo, bien que mal satisfecho su denuedo, pretexto mal formado fue del miedo su débil resistencia, conociendo a la fuga, ya casi cometiendo, más que a la fuerza, el medio de salvarse, ronca tocó bocina a recoger los negros escuadrones para poder en orden retirarse, cuando de más vecina plenitud de reflejos fue asaltada, que la punta rayó más encumbrada
de los del mundo erguidos torreones. Llegó, en efecto, el sol, cerrando el giro que esculpió de oro sobre azul zafiro, de 1000 multiplicados 1000 veces puntos, flujos 1000 dorados, líneas, digo, de luz clara, salían de su circunferencia luminosa, pautando al cielo la cerúlea plana, y a la que antes funesta fue tirana de su imperio, atropadas embestían, que sin concierto, huyendo presurosa, en sus mismos horrores tropezando, su sombra iba pisando, y llegar al ocaso pretendía, con él sin orden ya, desbaratado ejército de sombras, acosado de la luz que el alcance le seguía. Consiguió al fin la vista del ocaso, el fugitivo paso, y en su mismo despeño recobrada, esforzando el aliento en la ruina, en la mitad del globo que ha dejado el sol desamparada, segunda vez rebelde determina mirarse coronada, mientras nuestro hemisferio la dorada ilustraba del sol madeja hermosa, que con luz judiciosa de orden distributivo, repartiendo a las cosas visibles sus colores, iba y restituyendo entera a los sentidos exteriores su operación, quedando a luz más cierta el mundo iluminado y yo despierta.